Hotel Cermak. A piece of Greenland. The story of Hotel Cermak is unique. We are nonprofit, and your stay supports our meaningful work for global seafarers and local communities. Sisimiut timersortarfiani maanna piareeqqippugut. Inersimasut illup iluani arsaannermi pissartanngorniunneranni Aqissiaq Maniitsuminngaanneersoq aamma Nuttoralik Paamiuninngaanneersoq malinnaaffigivagut. Naligeeqqaat tamarmik isertitsisoqaratik minutsit 20 siulliit naammassivaat. Minutsit 20 siulliit taama naammassippat tamarmik tallimariarlutik frisparkertitsillutik. Taamaattoq arfernat anguneqanngilaq. Meterinik qulinik ungasissusilimminngaanniit straffertussanngortitsisoqarani tamannali killiffigigalluinnarpaat. Umereernermi qanoq arsarumaarnersoq takussavarput. Nuttoralik arsamik tigummingaatsiarpoq. Kisiannili sukkasuumik saassusseriarnerit Aqissiap sakkunngillattaagai isertitseriarnissamut periarfissarsilluassutaasut takugagut. Nuttoraliup målimiittua Nick Hermansen umannissaq sioqqullugu målinikassut paarsilluarpoq. Dommerit siggarnissaat kisimi utaqqisaaginnalerpoq. Tassa muminnermi frisparkit inioqqutitsinerit nalunaarsorneqartut nungusarneqartarput. Arsaq sinaatigut anivoq. Taamaattumik Nuttoralik arsamik aallartitussanngorpoq. Tassa eqqaasinnaavarput Atia Tasiilaminngaanneersoq suli Sisimiunut tikinngimmat. Ullumi Sisimiut qulaanni timmisartumut ilaallutik tappikani qulaavaagaluarput Sisimiut mittarfiata miffigineqarsinnaalernissaanut utaqqillutik. Taamaattoq tiinnartariaqarlutik periarfissarujussuaq pissarsiarigaluarpaat. Tassa Atia suli tikinngilaq, taava aamma aqagu ullaakkut T-41 tikissaaq. Tikinniartussat arsariaasiat taama aamma aliikkutaasartigisoq Atiarmiut. Suu. Sukkalluni tunioraanneq tassa teknikkigisut. Arsalerillaqqittorpassuit kitaani iligiinni iluarusuutigineqartartut Tasiilarmiut tassa peqortittarpaat pikkorissorpassuit nunatta kangianiit takkuttut ukiut ingerlaneranni takusarnikooqaagut. Taamaattumik aamma qilanaarpugut ukioq manna Atiap qanoq ittunik arsartoqarluni sassarnissaa takunissaanut. Ullumimi takunngisagut tamarmillumi pissanganarput. T-41 SAK. Aajuna isertitsigaluinnaqqissaarpoq. Kik Dahl. Måli sannerutaanut arsartutsiinnarlugu. Maannamut isertitseriarnissaanut periarfissaq immaqa annertunersaat arsaq suli isinngilaq, illuanit Nattoralimmiut isertitseriaraluarput. Panteqatissartik killuttuunga tuneriartoortaramikku assertereersoq. Tassa aqagu Atia pilersaarutit malillugit Nagdlunguamut unammisussaavoq. Saami talerpillu. Aamma sakkortutigisumik isertitseriaraluarpoq. Akuttupput nissuillugit. Suu. Taama pitsaatigisumik isimmitsissutigisinnaallugit piginnaasallit. Arsap kaavinnera målimiittuusup akunnattoorutigingajalluinnaqqissaarpaa. Tassa Aqissiarmiut ukua inuusoqigamik nukarliit 2009-mi inunngortuuppat Aqissiarmiuni una pissartanngerniunnermi peqataaneq misilittakkatigut katersiffigilluassavaat. Aamma ukiut ingerlaneranni Maniitsormiut arsaatillaqqissorpassuit takusarnikuugatsigit. Aajuna uani unamminermi isertitarsiulleq Aqissiarmiunit isertinneqarpoq. Hans Aage Jensen. Naa, Hans Aage Jenseniunngilaq, Knud Lyberth. Torrallattara. Isertitsisoralugu. Qiimmaallaatigissanerpaat soorunami. Suu, ilaana. Illuatungaani aamma sukasaatigissavaat. Taava soorlu akersuunneroqqerialersut. Suu. Teqeqquaniit Nattoralik arsamik aallartitsissaaq. Arsaq eqqornerlioramiuk. Illersornermiingaatsiarlutik taamaattorli arsaariarlugit sukkasuumik saassusseriartarnerit muminnissaq sioqqullugu. Iluatsinngilaannartarnikuullugit Aqissiarmiut maanna. Suu. Tassa iluatsippaat mumereernermi. Aqissiaq aqagu B-67-imut unammisussaavoq. Paarlatsissamaatit akornanniit dommerimut oqaluttoqarsimanera pissutigalugu dommeriusup aappaa Malik Davidsen. Aqissiarmiut paarlatsissamaataannut oqaaseqaqqaalaarallarpoq. Aqagu Nattoralik arsassanngilaq, aqaguaguli IT-79 unammissallugu. Angorusutan anguatsiarpaa arsaq. Suu. Qorluarsinnaannginnamiuk sinaaniit aallartitsunngornissani anguniaannarpasikkamiuk. Takunngitsooriga susoqarnersoq. Aap. Aasiaat-Kasissiarmiut periarfissarsiorput iluatsinnaguli. Muni Lennert periarfissarsioraluarmat aana periarfissangaatsiarsuaq Hans Gabrielsenip pissarsiarigaluarpaa. Sinaaniit Nattoralimmiut arsamik aallartitsissapput. Holdinut pitsaanernut akuuniassagunik arsamik annaannerit ikinnerusut ingerlattariaqarpat. Taama oqaatigissagaanni B-67 Sikkormiut eqqarsaatigalugit akuerinavianngikkaluarpaat taama arsaq annaaginnartarlugu. Suu. Qanormita. Aajuna periarfissarsilluaraluarpoq Nattoralimminngaanneersoq. Mininnguaq Rasmussen. Aqissiap iluatsisimaarpaa, illersornermiingaatsiarput Nattoralik arsamik tigummisorujussuugaluarpoq, kisianni Aqissiap taamatut imminut illersornerulluni sukkasuumik saassussinikkut periarfissanik takkuttunik atorluaaniarsarineq atorlugu nammineq aallartimmalli ingerlagamik tassa maanna ataaseraarput. Assarujussuaq. Aap. Iluatsinniartariaqaramikkumi Nattoralimmiut målimiittortik siuaqataatillugu periarfissarsiorneq ingerlappaat. Nattoralik periarfissarsiornera arsaq tigumingaatsiartartigalugu taamak måleriarneri annikikkamik. Kikik Dahl periarfissarsiorpoq sinaaniillu arsamik aallartitussanngorlutik. Periarfissarsingajaavikkaluarput Qassiarmiut. Imminut annersippoq. Ukua Aqissiarmiut tassa aamma paarlakaaterusaartuarsinnarput. Nukiit agguataarniarlugit aamma nukinnik atuinarpasikkami Aqissiarmiunut illersornermiingaatsiarluni arsarneq uani ingerlakkamikku. Suu. Ilaatigut sivisunngitsuinnarmik arsaq tunioraatereerlugu arsaartittarlutik. Nattoralik sivisunerusumik arsamik ingerlatissartoq. Taamaattoq periarfissanik pissarsitinnaveersaarnera Aqissiap iluatsisimaarpaa. Målip saanniit Aqissiarmiut arsamik aallartitsissapput. Seth Heilmannip kikkik taalimut tunniutereerpaa. Aana periarfissaq. Kiisami iluatsippaat. Nattoralimmiut isertitsipput. Dommerinut kamassaqartorujussuuvoq aana ataaseq. Ikani efter tacklineq. Aap. Assut maagalugu. Iliminit eqqissarneqarpoq Aqissiarmiut arsartuisa ilaat. Aamma arsaq angumerisinnaajunnaarlugu aatsaaginnaq timikkut unammineq taanna kinguneqartinneqarsinnaasut ilungerpasikkaluaramikku. Tassa sisungaatsiarami. Qaangiutereersoq arsaq timitalerlugu. Aap. Apuigami. Aatsaannguaq eqqaaleruttoriga Nattoralimmiut kinguaqqanerminni, isumaloqqajaanertut, isumaloqqajaaninngorlugu arsarniarsarisut ajoqutigiinnaqqajaagaat. Assut atorniarsarivaat taama nusussiinnarlutik. Imminut miloriutiusattarnerat. Takanna Hans Miki Geisler unammisuusut oqaluuppai. Taama tassa naligiitsigiinnarniaruni aajuku minutsit quliinnaareerput unamminerup naammassinissaanut tamarmik ataaseraarput. Unamminerup naammassilivinnerani taamatut ingerlaannassagunik. Ajugaanniutilaavissorniarunarput, Nattoralimmiut team timeoutinik piumasaqarput. Massakkumullu suli frisparkiliortoqaratik annertunerusumik. Suu. Allaqqasut puigorsimanngikkunikku. Eqqissilaartariaqassaaq malunnarseqqaakka. Massakkut ila qassartittorujussuuvoq, qulaa ammanerusussaavoq. Qanormoor taamaattoqartarpugut. Uagut dommeri alassagut. Joo, kisianni tassa. Tassa. Tassami dommeri aalajangereerpat taanna allanngortinneqarsinnaannginnami annerusumik nukinnik atuiffigineqarsaagassaq ilagimmassuk. Taanna oqaloqatigiinneq naggaserlugu taamatut aamma eqqaasitsisoqarpoq. Tassa isumatusaartumik taama oqaatigivaat anføreriata dommeri oqaloqatigissavaa sinnerisa. Eqqaaqqittariaqanngilaat. Suu. Aamma allaammi kinguneqartitsiffigineqarnermi tamanna piffiusinnaammat. Teqeqquaniit Nattoralik arsamik aallartitsissaaq. Aajuna iluatsippaat. Ilimananngivissuminngaanniit. Suu. Inissilluaqalugu isertitsisuat isertitseqqippoq Hans Aage Jensen. Assut akunnattoortippai. Aqissiaq siulliulluni isertitsinikuusoq. Attitsimut naligiikkallalersinnarlutik Nattoralimmiut maanna siuaqqapput. Tunioraanneq arsamik tigummingaatsiarlutik, tunioraanneq Nattoralimmiut uani unamminermi atugaatsiarmassuk minutsit kingulliit tikinneranni nukissaqarnissamut tamanna aamma isumalerujussuusinnaavoq. Aqissiaq illersortorujussuullugu nukippassuarnik atuigami. Suu. Isertitsiffigineqarnermi kingorna Nattoralimmiut eqiallattorujussuugami taanna suli attattuarsinnarpaat. Dommerip aalajangernera isumaqatiginngitsorujussuugaluarpaa. Taamaattorli taanna dommerimik saaffiginnissutiginagu. Suu. Sukataarnermi qisuariartoortarneri tamakkua qujanartumik aamma akuerilaartaraat dommeri. Suu. Tassami taamatut sukataartuni tillerneq qaffasissorujussuarmiittoq. Suu. Oqaatsit suulluunniit anisinnaasarami. Minutsialuit qaangiunneranni puigoqqiinnagassi. Aatsaannguaq arsarneq allatut isikkoqaleraluarpoq. Nattoraliminngaanniit arsaq kamaqqajaanerulerlutik massakkut siuariaramik assut qiimmapput. Sukataarusunnerulerlutillu. Aap. Kamaqqajaanerminngaanniit. Sinaaniit Aqissiarmiut arsamik aallartitsissapput. Taava aamma Atia maanna Nuummut uteqallartoq. Kisianni qujanartumik tassa kitaani pereerput nunatta kangianinngaanniit kimmut angalaniarneq kinguaattoorfiusorujussuureersoq. Qujanartumik maanna nunatta kitaaniilereeramik. Neriuppugut aqagu apuussinnaajumaartut taavalu Asiamiut aamma apuuttussaallutik. Taamaammat ammaanersiorpisoqatigoortumik ammaanersiorneq aqagu pisussaavoq. Minutsit arfineq-pingasut sinnilaarlugit amigaataapput. Arsaqanngitsut ullormit arpattaraluarput. Aap. Aqissiaq isertitseqqissinnaassappat minutsit kingulliit pissanganartorujussuarnik naammassiartorneqaannariaapput. Suu. Kisiannili isertitatik ataatsimilluunniit ilaqqissinnaagunik Nattoralimmiut taanna eqqissiallaatigisorujussuussagunarpaat. Minutsit arfineq-pingasuujunnaarmata maanna unamminerup naammassinissaanut. Taamatut målimik ataasiinnarmik siuaqqaneq futsalimi dommerip inaarutaasumik siggarnissaata tungaanut pissanganaannariaagami. Aajuna periarfissarujussuaq pissarsiarigaluarpaat. Nuka Frederiksen isertitseriaraluarmat. Attoqqillanneqarsimavorli Aqissiarmiunit. Nattoralik taamaalilluni arsamik aallartiussanngortinneqarpoq. Aqissiarmiunut nukinginnarsiartorpoq angummateqqinniarnissaq. Una unammineq pointinnaffiusumik naammassiniassagunikku. Aqagu Nattoralik arsassanngilaq. Aqissiaq aqagu B-67-imut unammissaaq. Ulloq ataaseq arsanngikkallartussaallutik. Minutsit kingulliit tassa tamaviannguat siuaqqanerup illersornissaanut ukitik atorsinnaalluarpaat. Suu. Siggartoqartariaqarnerpummi. Arsaq unitsinnerliulaaramiuk, taamaattumik teqeqquaniit Aqissiaq arsamik aallartitsissaaq. Minutsit arfineq-marluinnarput unamminerup naammassinissaanut. Nattoralik inissisimalluarpoq kisianni futsalimi målimik ataasiinnarmik siuaqqaneq dommerip naggataarutaasumik siggarnissaata tungaanut qajannartuaannarpoq. Suu. Aajuna periarfissarujussuaq. Isertillugulumi Carl Peter Brandt isertitsisaralugu unammisut nalingikkallartilerpai tamarmik marloraarlutik. Tassa minutsit arfineq-marluk innulaarlugit piffissap sinnera pissangatitaalaavissornialerunarpugut. Suleqatigiillatsiarnerup kinguneri tassa taama målimik isertitsisinnaapput. Ataasiukkaarlutik målerniartaqattaaleraluaramik Aqissiarmiut. Uani kingusinaarfigigamiuk Aqissiarmiut frisparkertussaassapput. Tassa qanorluunniit pisoqaannariaavoq tamarmik isertitsinissamut periarfissaqartaramik. Takka kisimmillualaavikkaluarpaa Muni Lennartip. Sinaaniit Aqissiarmiut arsamik aallartitsissapput. Unammineq siulleq ajugaarusunnartorujussuussaaq. Suu. Aamma nalunngilaat unamminerit tulliuttut sakkortungaatsiassasoq. Imaannaanngittussaasut IT-79 ullumi ajorsangaatsiaraluarluni kisianni aamma unammersuartarnermi misilittagartummata pinngitsooratillu aamma ulluni tulliuttuni pointinnanniartariaqarnertik. Suu. Tunngavigalugu sukataangaatsiartussaasut Aqissiap Nattoraliullu unammisussaammatigit Taakku ukununnga unammisuusunullu tulliuttut aamma maannaanavianngillat, ala iluatsinngilluinnaqqissaarpaa Hans Aage Jensenip. Illersornermiingaatsiarsimaneq minutsit tallimat kingulliit ingerlaneranni Aqissiamik qanormita naleqissava? Ataasiakkaat arsartut ataasiakkaat tusiallattaarput. Sinaaniit Nattoralik arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Tamarmik marloraaqqapput, minutsit tallimat sekundit 30. Pointinik pingasunik pissarsineq ukununnga tamangannut isumalerujussuussaaq. Sinaaniit Aqissiaq arsamik aallartitsissaaq. Suu, tusiattoqallattaalerpoq. Suu. Aamma timikkut imminnut unammisaqattaaramik. Tamanna arlallit malugileqqavaat. Ullut tulliuttut sakkukinnerunaviaratik. Suu. Sakkortusigaluttuinnartussaallutik. Suu, aajuna unammineq siulleq. Minutsit tallimaajunnaarput. Tunioraatsiffissatsiarsuartik Aqissiarmiut atorluanngitsoortaramik. Aajuna periarfissannguutileraluarpoq. Målimiittuallu periataarluarpoq Seth Heilmann. Taamani imminnut arsaartaqattaallutik pinerat assut nukinnik atuiffiugunarpoq. Tassa unammersuarnermi peqataasussat iligiit marluk suli maanga Sisimiut tikinngillat. T-41 aqagu ullaakkut umiarsuarmi ilaalluni tikissaaq. Aajunalu. Tassa toqqammi tunisara. Nattoralimmiut isertitsipput, Thor Petersen isertitsisoralugu. Unamminerup naligiiffioqisut tamaanga killinnerani una isertitaq isumalerujussuuvoq. Kisianni suli Aqissiaq angummateqqissinnaavoq. Minutsit pingasut sekundit 24 piffissaq sivisuvoq futsalimi. Målmandi tikinisippat. Muni Lennert. Målinittuusinnaalluni maannakkut aaqqanngitsumik atisivoq. Arlaannik misiliisariaqaramik minutsit pingasuinnanngoramik. Utaqqisinnaassuseqartariaqassapput aasiit. Nick Hermansen. Isertitseriaraluarpoq. Periarfissarujussuaq pissarsiarigaluarpaat. Mininnguaq Rasmussen. Nattoralimmiuni periarfissarsilluaraluarmat. Nattoralimmiut isertitsigalluinnaqqissaarput. Marluk uteqataanngitsut kisianni aamma Nattoralimmiut marluinnaallutik taamaattormi teqeqquaniit arsamik aallartitsissapput. 2 minutsit sinnilaarlugu kiserngoruppoq. Aqissiarmiut målerniarunik tassa periarfissaq kingulleq. Minutsit marlussuit. Periarfissaqartaraluarput atornerluttuulaartaramikku. Målimiittuusup siuaqataasarnera Nattorallip qanoq atorsinnaassanera takussavarput tunuani sakassisoqarmat. Aqissiaq arsamik aallartiussanngortinneqarpoq. Suaartaraluarput utaqqikatannagu. Aap. Tassalu minutsit marluinnarlutik. Arsaq anisinnaveersaarlugu tunioraateruusaarsinnaagunik sekundit nalilerujussuarmik Nattoralimmik ingerlarusaarsinnaapput. Periarfissarsissutigingajavikkaluarpaat suli angumerisinnaavaat naligiikkallalerneq. Minutsi ataaseq sekundit 14. Sinaaniit Aqissiarmiut arsamik aallartitsissapput. Minutsi ataaseq sekundit 10. Tassa målimik ataasiinnarmik siuaqqaneq. Dommeri inaarutaasumik siggartinnagu qulakkeerinniffiusinnaanngilaq. Minutsiinnanngualuartorluunniit. Suu. Teqeqquaniit Nattoralik arsamik aallartitsissaaq sekundit 49. Pingasunik pointinneqilernerput, imaluunniit aamma suli pointit avinnerat angumerineqarsinnaavoq målit inissillualaarlugit. Ja, sekundit kisiat paarisinnaavaat kinguarsaaginnarsinnaanngilaq tassa. Suu. Målimiittuusup pinngitsoorani tunniuttariaqarpaa qeqqata siumut qaangereersimanngikkuniuk. Sekundit. Imma. 33 taagunalu. Torrallakkaluarpaa. Teqeqquaniit aallartitsissapput, sekundit 30-annanngorput. Nattoralik pingasunik pointinaleqinerpoq. To mod en. Marluuppaa målmandi. Iserpoq. Aap. Oo. Dommeri takunngitsoorpat. Aap. Målmandip dommerip tungaanut arsaq isimmeriarujussuaraa. Immaqaluunniimmi. Aajuna. Mianersoqqussummik tunivaa. Suu. Tassa pointit avittussanngorpaat. Suli 17 sekundit. Aana. Aana. Sekundit. Pingasut. Tassamaannanngorneranni. Aana. Mål. Tassalu sikkareersoq. Isertitsinera atortussaatinneqarpoq. Sekundit kingullerpaarpaaq atorlugu Nattoralik ajugaavoq. Kamammeraluatsiarnerup. Aap. Minutsiunngilarluunniit. Suu. 17 sekund. 17 sekund. Taakku. Tassa uani puljemi Nattoralik pointinik pingasunik pissarsivoq. Aqagu arsassanngillat. Aqissiaq aqagu B-67-imut unammissaaq. Sukataaramik imminut qanorsuaq periarlutik tassa nuannequtaat timersorneq. Suu. Naammassigaangat taamak assammillutik. Suu. Ilassiortarnerit. Arsarluarnerpaaq kina. Målmanderisinnaavaa taama. Suu. Tassami. Suu, målimiittuat. Suu, sioqqaalluaqigami. Suu, muminnissaq sioqqullugu aamma pisut kingumut tuviagassaapput. Aqissiap periarfissaq. Suu. Pissarsiarileringaaralui. Akornusersuaqattaartorujussuuvoq Annik Hermansenip. Toqqaalluarput uani arsarluarnerpaamik toqqaasut. Taamaalilluta ullumikkut futsalimi inersimasut pissartanngorniunneranni ulloq unammiffik siulleq malinnaaffigereerparput. Unamminerup ingerlanerani imminnut perujuttarsimagaluarlutik aakakku imminnut eqitaartarniarlutillu imminnut. Suu. Qutsavigipput tassa nuannersua. Tamaviaavissornerup nassatarisarmagu qanorluunniit pisoqartarnera, qanorluunniit oqartoqartarnera, unamminerli naammassisoq dommerip nalunaarpagu, eqitaarnikkut tamakkua qaangiuttut takutinneqartarluni. Aqagu nalunaaqutaq marlunut unammisussat siulliit SAK aamma T41 malinnaaffigalugit ulloq aallartikkumaarparput ullumikkut futsalimi pissartanngorniunnermi ulloq unammiffiusoq siulleq naammassimmat. Qujanaq malinnaaqataagassi, sapaat naalluarisiuk.